Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Boma lapempha mabungwe ndi othandizana nawo pa chitukuko kuti apitirize kuthandiza anthu omwe akukhudzidwa ndi ngozi zokhudzana ndi kusintha kwa nyengo. Ndipo munkhani za masewero, matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo a anyamata komanso asungwana asewera masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania masana ano. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Mchikalata chomwe atulutsa, President Mutharika ndi mayi wa dziko linoyo ati chilengedwe chokongola cha dziko lathu chachititsa kuti tsiku lokumbukira chilengedwe likhale lofunikira kwambiri. Choncho ndikofunika kugwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsikuli. Malinga ndi President Mutharika, mutu wa chaka chino omwe ukulimbikitsa anthu mdziko muno kusamalira chilengedwe komanso kulimbana ndi kusintha kwa nyengo, ukugwirizana ndi zomwe adalamula President Mutharika pa 1 March chaka chino pomwe anapempha wanthu mdziko muno kuti adzisamalira malo onse okhala wanthu. President Mutharika anatinso kusamalira chilengedwe sikumangothandiza polimbana ndi mavuto akusintha kwa nyengo kokha, komanso zimathandiza kusunga chilengedwe kuti Malawi akhale malo abwino okopa alendo pa dziko lonse. Ripoti lomwe dziko la Malawi lakhazikitsa lofotokoza momwe za chilengedwe zilili lasonyeza kuti kuonongeka kwa chilengedwe kukuyika pa chiopsezo chuma cha dziko lino, kukolezera vuto la njala, umphawi komanso kulephera kwa dziko lino kupirira ku zotsatira za kusintha kwa nyengo. Ripoti ili alikhazikitsa ku Lilongwe pamwambo omwe dziko lino limakondwereranso tsiku lokumbukira chilengedwe. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Ripoti lowunika momwe za chilengedwe zilili mdziko muno laonetsa kuti gawo lalikulu kwambiri la nthaka ya mdziko muno laguga, ndipo lati dziko lino likuononga mitengo pa mtunda wa mahekta 250,000 chaka chilichonse. Ripoti ili lafotokozanso kuti kupezeka kwa madzi kwachepa kwambiri mdziko muno, ndipo zipangizo 40 mwa 100 zilizonse zopereka madzi mdziko muno sizikugwira ntchito. Kuonjezera apo, ripoti ili lati mabanja 96 mwa 100 aliwonse amagwiritsa ntchito mphamvu zochokera ku chilengedwe. Apa ripoti ili lafotokoza kuti izi zikuchitika chifukwa cha kuchulukana kwa anthu komanso kudalira chilengedwe m'magawo ambiri mwa zina. Mawu ake atakhazikitsa ripoti ili, nduna yoona za chilengedwe a Patricia Wiskesi ati zomwe ripoti ili lafotokoza nzokhumudwitsa, koma boma lichita chothekera kukonza vutoli. Tikuzindikira tsopano kuti nkhani za chilengedwe ni nkhani zonena kuti zimakhudzaso anzathu a local government, zikukhudzaso anzathu a health komanso ngakhale a finance, kotero kuti ma ministry angapo amene watikhale tikukhala pansi ndikubwera ndi strategy imodzi yoti tithandize kusintha zinthu mdziko muno. Mkulu wa bungwe la UN kuno ku Malawi, Rebecca Adadonto, ati kuonongeka kwa chilengedwe kwakhudza zachuma komanso umoyo wa anthu, ndipo nkofunika kuti dziko lino litsatire zomwe ripoti lilanena, poti ati tsogolo la chuma cha dziko lino likudalira momwe chilengedwe chikhalire. Ndipo wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi, Ranveig Rajendra, ati mpofunika kuti dziko lino liyike ndalama zokwanira pa ntchito yobwenzera chilengedwe, ndipo ati Norway ipitiriza kuthandiza Malawi pa ntchitoyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la United Nations Environmental Program, Cecilia Ayipira, ati mpofunika kuti boma liyike chidwi ndipo anthu atengepo gawo pogwiritsa ntchito zomwe ripoti lilanena kuti zinthu zisinthe. Tiyeni tionetsetse kuti ripoti limene lisangokhala ripoti, koma tipange action. Tionetsetse kuti chuma chathu chonse chimachokera ku nthaka, ifenso chuma chathu pa mabudget chiloweso muti mu nthakamo.
ndipo m'mawu ake opampando wa bungwe la MEPA Ayanira Mtupanyama ati ripoti laonetsa momwe zinthu zayipira ndipo ati pakufunika kuchitapo kanthu mwamsanga. Amtupanyama ati izi nzofunika kwambiri kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Pambuyo pake aliyense akuoneka kuti azunzika. Takhala tikukhala ndi madisaster osiyana-siyana amene akuliwononga dziko la Malawi lino. Ndalama zambiri zimapita ku madisaster chifukwa choti sitikusamala chilengedwe chathu. So ripoti iyi siya unduna wa zachilengedwe yokha, ndi unduna wina uliwonse Malawi muno. Akatswiri za sayansi 64 aku Malawi kuno ndiomwe agwira ntchitoyi ndi upangiri ochokera ku UNEP komanso Grid Arenda ndi thandizo la ndalama lochokera ku boma la Norway. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Bungwe la WaterAid layamba kugawa mankhwala oyeretsera madzi limodzi ndi zidebe zosungiramo madzi m'boma la Blantyre patangotha masiku ochepa litagawanso zinthu ngati izi maboma ansanje ndi Chikwawa. Kugawako kukudza pa nthawi yomwe ofesi ya zaumoyo m'boma la Blantyre DHO yati anthu 119 ndomwe apezeka ndi matenda a kolera kuyambira mwezi wa Januwale chaka chino. Lachiwiri ndi lachitatu sabata ino akuluakulu a bungwe la WaterAid komanso a zaumoyo anachita mwambo opereka zidebe ndi mankhwalawa pa ofesi ya Blantyre DHO asanayambe kugawa kwa anthu okhala mu mzindawo. Maria Soko, katswiri pa nkhani ya ukhondo ndi kusintha kwa makhalidwe ku WaterAid, wati anasankha kugawa zinthuzi kwa anthu a Blantyre chifukwa cha chiwerengero cha anthu omwe apezeka ndi matendawa kuyambira mwezi wa Januwale. Ife cholinga chathu ngati WaterAid ndi kuthandizira boma pa mliri umene wabwera wa kolera. Ndizodabwisa kuti kolera panopo nthawi ngati ino ikupezekabe. So nchifake titayankhulana ndi aboma tinanena kuti ife tikhoza kuthandizapo kumbali ya chlorine, ma water storage buckets amene amathandizira kusungunula and sterilizer hand sanitizer. So timaona kuti izizi zithandizira kwambiri kuchepetsa mliri ma cases ena amene akubwera chifukwa cha kolera. So ifeyo ngati WaterAid tufikira kwambiri ma communities popereka water guard ndi ma buckets mpachipatala tikupereka kwambiri hand sanitizer kuthandizira anzathu ogwira ntchito panopa kuti nawo sakhale otetezeka. Kuyambira chaka chatha bungwe la WaterAid lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 180 miliyoni kwacha pogula zinthu ngati izi kuti azipereke mdziko muno. Izi zikugwirizananso ndi lamulo la President Executive Order number 2 lakuonetsetsa kuti ndondomeko za ukhondo zikutsatidwa pena paliponse. Poyankhulapo pa thandizoli mkulu oyang'anira ntchito yothana ndi kufala kwa matenda ku Blantyre, Innocent Mvula wati ali ndi chikhulupiriro kuti kufala kwa matendawa pogwiritsa ntchito zinthu zopewera kolera ngati izi kuchepa. Thandizo limene lilo litithandiza kwambiri chifukwa choti chiyambire cha kolera choka mu Januwale muje tapanga china chilichonse chimene tinayenera kupanga, koma chimene chimatiperewera ndichonena kuti tikathandize anthu athu kuti akathe kuteteza madzi yawo. Izi zikuchitika chifukwa choti madera mwambiri madzi akumwa osatetezeka. Ndi chithandizo ichicho chitithandiza kuti tikathe kuwafikira anthu amene aja ndi kuwapasa water guard ameneyo akuti akathe kuteteza madzi yawo kuti akamwe madzi abwino. Konsolo ya boma la Dowa yapempha mabungwe ndi othandizana nawo pa chitukuko kuti apitirize kuthandiza wanthu omwe akukhudzidwa ndi ngozi zokhudzana ndi kusintha kwa nyengo. Pempholi labwera pamene bungwe la Catholic Relief Services lakhazikitsa ntchito yothandiza mwadzidzidzi ya ndalama zokwana madola 500,000 zomwe ndi pafupifupi 867.2 miliyoni kwacha, yomwe ifikire
mawanja opitirira 2700 omwe ali pa chiopsezo kudzera mu thandizo la chakudya. Emmanuel Chikonso walemba ripoti. Mmodzi mwa akuluakulu a Catholic Relief Services mdziko muno Adaina Khonde ati boma la Dowa nthawi zambiri lakhala likusalidwa pa ntchito zothandiza anthu pakagwa ngozi zodzaka mpaka kusintha kwa nyengo chifukwa choti amaliona ngati dera lomwe limakhala ndi chakudya chokwanira ngakhale limakumana pafupifupi ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Akhonde ati ntchitoyi ifikira mawanja 2700 omwe ali pa chiopsezo pa nthawi ya njala. Tinachiona chofunikira kuti tibwere tidzathandize chifukwa titaunikira tinaona kuti ma district ena mabungwe ena athandiza koma kunoko sana athandizidwe. Nde CRS ndi chithandizo chochokera ku Latter-day Saints kuzera mu kugwirizano ndi boma komanso titagwirizana ndi akhadi kuti ndamene apite pa ground tinaona kuti nchofunikira kuti tidzathandize manja amenewo. Mkulu ona za mapulani ndi chitukuko ku Khonsolo la boma la Dowa Philemon Maseko ayamikira thandizo liponena kuti likugwirizana ndi khama la boma pothandiza anthu omwe akhudzidwa. CDF muja ayikamo ndalama zimene zizithandiza nkhani ngati izi zango zogwa mwazizizi. Panopa constituency iliyonse izilandira ndalama zokwana 250 million kuti chikangochitika boma lizitha kupanga respond, lizitha kuthandiza pompo. Ndipo ndondomeko imeneyi ithandiza kwambiri. Ndipo akabweranso mapartners athu ndiye kuti chithandizo chikhalabe chochuluka chionesa kuti anthu sazikhala ovutika kwambiri. Mfumu yaikulu Dzole yapempha anthu ambomali kuti adzigwiritsa ntchito minda yawo moyenera komanso asiye mchitidwe obwereketsa mindayi ponena kuti mchitidwewu ukuchititsa kuti mderali mukhale vuto la kusowa kwa chakudya. Tiwalimbikitsa alimi athu kuti tiyeni tizigwiritsa ntchito ifeni yake mindayi usiyana nkupatsa anthu ena amene akakolola chakudyachi azipita nacho zotsatira zake ife kuno timakhala osalidwa chifukwa choti timaoneka ngati tili ndi chakudya chochuluka. Ntchitoyi ayigwira m'miyezi ya June ndi July. Banja lilonse lomwe lapindula ndi thandizoli lalandira makilogalamu 100 achimanga, makilogalamu 10 anyemba ndi malita 4 ya mafuta ophikira. Emmanuel Chikonso, MBC Dowa. Chithandizo cha zaumoyo m'boma la Dowa chikuyembekezeka kupititsa patsogolo makamaka chikuyembekezeka kupita patsogolo kutsatira thandizo la katundu wa zachipatala yemwe chipatala chachikulu m'bomali chalandira wa ndalama zokwana 3 billion kwacha. Mkulu wa chipatala cha boma la Dowa Apita Makoza walankhula izi m'bomali pomwe amalandira thandizoli. Olive Piri wadza ndi ripoti. Makoza anayamikira bungwe la Patriots Malawi pamodzi ndi abwenzi ake kamba ka zipangizo za chipatalazi zomwe zipitenso zipatala zing'ono m'bomali. Iwo anati akhala kukumana ndi mavuto osiyanasiyana kamba kosowa zina mwa zipangizozi ndipo tsopano vuto lilitha. Ndikuposani chitsanzo cha ku department ya mano kumene kumanena kuti kukhale mpando okhalira mapatient akabwera akumano mpando umene kuti nalibe. Tukamba pano chimodzi mwa zipangizo zimene zabwera ndi donation imene ndi zinthu ngati zimenezo. Ngakhalenso zipangizo zogwira ntchito ku theater ndi gawo limodzi la katundu amene abwera ndi donation imene. Bungwe la Patriots Malawi lapereka thandizo la zipangizozi kuchokera ku ntchito ya Project Cure pamodzi ndi bungwe la Islamic Relief USA. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Patriots Malawi a Henry Ndebwe anapempha ogwira ntchito pa chipatala cha Dowa kuti asamale katunduyu ndi kumugwiritsa ntchito moyenera. Katundu ameneyi zomwe zili zipangizo zogwirira ntchito mzipatala zipitiriza ntchito ya za chipatala m'boma lonse lino la Dowa. Ndiyeno mwa ichi tiyembekeza kunena kuti thanzi ndi umoyo wa anthu modzera mzipangizo zimenezi m'boma lino la Dowa upita patsogolo. Wina mwa katundu yemwe anapereka ku chipatalachi ndi monga mabeda ku ICU ndi matresi ake, njinga zoyenderapo odwala, ndodo zoyendera ndi zipangizo za kulabu mwa zina. Olive Piri, MBC Dowa. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Boma lapempha mabungwe ndi othandizana nawo pa chitukuko
kuti apitirize kuthandiza anthu omwe akukhudzidwa ndi ngozi zokhudzana ndi kusintha kwa nyengo. Ndipo munkhani za masewero, matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo a anyamata komanso asungwana asewera masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania masana ano. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti mkulu woona za umoyo ndi ukhondo ku konsolo ya boma la Nkatabe, Dr. Topse Ndolo, wati mphamvu ya magetsi adzuwa ndi imodzi mwa njira zodalirika komanso zotsika mtengo zoperekera magetsi mzipatala pofuna kuonetsetsa kuti ntchito za umoyo mzipatala zisasokonekere. Dr. Ndolo amalankhula izi pa chipatala cha boma la Nkatabe pamwambo omwe kampani ya Nico Group mogwirizana ndi bungwe la Nest 360 amatsekulira ntchito yoyika magetsi adzuwa yomwe ayika mchipinda cha wana ongobadwa kumene pa chipatalacho. Chisomo Manda ali ndi ripoti. Olankhula pamwambo mkulu wa zaumoyo ku konsolo ya boma la Nkatabe, Dr. Topse Ndolo anati chipatala cha Nkatabe chimafunika mafuta a diesel okwana malita 2400 mwezi uliwonse, omwe ndi ndalama zokwana 16 miliyoni kwacha, kuti generator yothandizira magetsi a Eskom akazima idzigwirabe ntchito pa chipatalacho. Iwo anati izi ndi zovuta kuzikwaniritsa chifukwa choti konsoloyi imalandira 12 miliyoni yokha pa mwezi yogulira mafuta othandizira ntchito za chipatala zonse za mbomalo. Dr. Ndolo anatinso kukhazikitsidwa kwa makina opangira magetsi kuchoka ku mphamvu ya dzuwa mchipinda cha ana omwe angobadwa kumene kuthandizira kuti zipangizo zofunikira kwambiri zikhala ndi magetsi nthawi zonse, zomwe zithandiziranso kuchepetsa imfa za makanda. Mboyo musemu anthu timadalira kwambiri majenereta, komano I think ndi zinthu zoti pakali panopo ndi mtengo wa mafuta ndi zovuta kwambiri. Komanso ndi like malo amene tiliyo oti ndikwazowa kale kunkhata bedo taona kuti mmene taonera uko kutwala kuti solar is a solution yoti ikhoza kukhala sustainable kusiyana ndoti tidalire nkhani ya majenereta. Mkulu oyang'anira kampani ya Eris Properties yomwe ndi imodzi mwa makampani a Nico Group a Washington Chimuzu anati kampani ipitiriza kudzipereka pothandizira kutukula madera omwe imagwira mu ntchito. Nico ili yozipereka kuthandiza madera kumene ikuchita business kuonetsa kuti anthu azipezanso thandizo, chifukwa anthu akhala ndi thanzi mwachitsanzo imene tapangira kunokomo ana awawa ndeti akazakula azakhala ndithu ogwira ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno othandiza kutukula dziko lathu la Malawi. Titamva dandaulo tinali okhudzidwa kwambiri ndipo tinayeserapo ndithu kuchitapo mbali yathu kuonetsa kuti vuto imene inalipo yovuta kwa magetsi tithane nayo. Ntchitoyi yagwiridwa ndi ndalama zokwana 55 miliyoni Malawi kwacha. Chisomo Manda, MBC News, Nkatabe. Ntchito zotukula kasamalidwe kazinyalala mu mzinda wa Lilongwe yakula kamba kamaphunziro kwa wanthu odzipereka anderalo omwe aphunzitsidwa ndi Financial Inclusion for Improved Livelihoods Out of Plastics yomwe imadziwika kuti Finloop Project. Ntchitoyi yomwe ikuyendetsedwa ndi ya West Advisors mogwirizana ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe, cholinga chake ndi kulimbikitsa kulekanitsa zinyalala moyenera ndi kuzibwezeretsanso popanga zinthu zosiyanasiyana. Mtolankhani wathu Wanangwa Mvalo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Madalitso Muhango. Kulephera kosamala zinyalala mwadongosolo ndi amodzi mwa mavuto akulu azachilengedwe omwe mzinda wa Lilongwe ukumana nawo kamba kakuchuluka kwa zinyalala za plasitiki zomwe zikuopseza thanzi la anthu komanso chilengedwe. Pofuna kuthana ndi vutoli, bungwe la West Advisors kudzera mu project ya Finloop yaphunzitsa anthu odzipereka kuti akhala akatswiri posamalira zinyalala komanso kulekanitsa zinyalala. Odziperekawa alandira maphunziro komanso luso lomwe lingawathandize kuphunzitsa anthu ena za momwe
momwe angagwiritsire ntchito zinyalala moyenera ndi kuzikonzanso. Mavolunteer amene tikuwaphunzitsa pano ndioti apite kumadera kwawo kumene achokera kumawodi kwawo kuti akaphunzitse anthu makomomu mmene angasamalire zinyalala zawo zimene zikuchokera m'makomo, mmene angazisiyanise waste separation, kuti zinyalala zola zizikhala paokha, zinyalala za plastiki paokha, komanso zinyalala zina zizikhala paokha, kuti potero anthu obwera kuzafuna zinyalala ngati za plastiki azipeza kuti zilikale paokha, kuti zisamavutenso kupanga recycle. Ndiye cholinga cha training yathu injona kuti tiwapase kuthekera kuti akaphunzitsa anthu ena zakasamalidwe kabwino kazinyalala. Malinga ndi achome aku West Advisors, ntchitoyi ikuyembekezeka kupititsa patsogolo ukhondo komanso moyo wabwino polimbikitsa kutolera ndi kukonzanso zinyalala za pulasitiki. Odziperekawa adzikambirana ndi mawanja kudziwitsa anthu zakufunikira kolekanitsa zinyalala ndi kulimbikitsa kukonzanso zinyalala ngati njira yochepetsera kuononga chilengedwe. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yalandira ndondomekoyi ndi manja awiri ndipo yati ndi njira yofunika kwambiri kuti mzinda wa Lilongwe ukhale wa ukhondo. Kumadera kwathuko kuyambira makansala, block leaders ndi maudindo ena onse kuma community ayilandire ntchitoyi beyond project. Chifukwa chimene chitachitike apapo tikachipitiriza ndi kuchikhazikitsa kwa nthawi yayitali, phindu lakenso tidzakhate kulionanso kwa nthawi yayitali. Koma kungochitenga ndi kulandira mwa project zikutanthauza kuti sitiona phindu lenileni, chifukwa chonena kuti phindu lokhuzana ndi kasamalidwe kazinyalala kawiri silionekera pomwepo, limaonekera pakapita nthawi yayitali. Ntchito ya Finloop ikuyembekezeka kufikira manja ambiri mu mzinda wa Lilongwe kuthandiza anthu kupanga zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku zinyalala za pulasitiki zomwe zingasinthe miyoyo yawo pachuma komanso kusamalira chilengedwe. Makolo a ana omwe ali ndi ulumali kuna miyango mu mzinda wa Blantyre alandira maphunziro okhudza ufulu wa ana aulumali omwe ndikuphatikizapo zokhudza kugonana komanso kuchitirana nkhanza. Tili ndi zambiri mu ripoti la Simeon Boyce. Maphunziro amasiku awiriwa omwe anakonzedwa ndi Abridge Malawi program ndi thandizo lochokera ku Korean National Mission of UNESCO aperekedwa kwa makolo ndi anthu omwe amasamalira ana omwe ali ndi ulumali pansi pa Namiyango Community Learning Center ndi anthu ozungulira mtownship ya Bangwe. Polankhula pa mapeto amaphunziro amasiku awiriwa, mkulu wa Bridge Malawi program Astone Makunganya anati maphunziro anawakonza mcholinga chofuna kupereka ukadaulo kwa makolo kapena anthu amene amasamalira ana aulumali kumvetsetsa momwe angathandizire anawa mu zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo akachitidwa nkhanza. Choyambirira timafuna tithokoze a Korean National Commission for UNESCO chifukwa chotipasa thandizo loti tiyendesere project ya Bridge. Tinganene kuti project ya Bridge mu phase 3 kwambiri tikukhazikika kuti ma centers amene tikuwapanga support ngati Namiyango ndi maboma ena kuti akhale oyima paokha. Kotero lero tayambapo kupangano ntchito zimene tazika mu phase 3 imeneyi. Lero tikuphunzitsa azimayi azibambo amene amayang'anira ana ulumali. Paja tikunena kuti kuphunzira kumayamba kukhomo kufika ku sukulu kumabwereranso kuti kumabwerera kukhomo. Kotero tikuwapasa upangiri kuti akapita kukhomo azikawathandiza ana ulumaliwa kuti kumapeto kwake anawa akhale othandizira mu zochitika za dziko lino la Malawi. Mkulu wa Namiyango Community Learning Center Rex Kalima anati maphunzirowa anali ofunikira kwambiri chifukwa athandizira makolo kudziwa momwe angasamalire ana aulumali. Maphunziro amenewa ndofunika kwambiri kwa tena kwanza kuti tiphunzitse makolo kapena caregivers amene amatisamalira ana aulumali makomo. Chifukwa tinaona kuti ifeyo as center ndilo pangiri kwambiri ndana wati makhala nawo nthawi zonse. Maso timayeneka kuti tiganizire makolo kuti nawonso alandire upangiri kuti nthawi imene amakhala nayo makomo mwawo ikakhale kuti nawonso ikakhale wapindulira.
chifukwa tinayi ndi mavuto ena amene timakumana nawo kuti anavireredwa kamene kunyozedwa kamene kutani ndi makolo aja makhala tisakopetsa ndi chani ndikuti tikawaphunzitsa ndi kuzindikira kuti zinthu zindi chani ndikuti kumakokako akabwerera zonse zikakhala zosavuta ndipo zikakhala zoyenerera ndithu. Mmodzi mwa anthu omwe amachititsa maphunzirowa kuchokera ku likulu la maphunziro akwacha Emmanuel Kasomphe ati makolo akuyenera kukhala ndi ukadaulo wa momwe angasamalire ana aulumali. Bridge Malawi program yomwe ili mu gawo lachitatu ikuthandizanso kulimbikitsa malo opereka maphunziro kwa ana aulumali community learning centers kukhala ndi ukadaulo otha kudziyendetsa okha pachuma. Ndipo munkhani za masewero matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo wa anyamata komanso asungwana akhala ndi masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania. Flames ikusewera ndi Ethiopia ngati njira imodzi yokonzekera masewero odzipezera malo ku mpikisano wa AFCON pamene Scorchers ikukonzekera mpikisano wa WAFCON. Praise Majawa walemba ripoti. Flames ikumana ndi Ethiopia loweruka ndipo matimu adzakumananso lachiwiri pa 9 June. Pa masewero odzipezera malo ku mpikisano wa AFCON, Malawi ili mu gulu B limodzi ndi matimu a Egypt, Angola komanso South Sudan. Mphunzitsi wa Flames Kalisto Pasuwa wati masewero wawo agwiritsa ntchito pothana ndi mavuto omwe akhala kukumana nawo kuphatikizapo kuvutika kugoletsa. Matimu anakumana kumaliza mchaka cha 2023 mu mpikisano odzigulira malo ku AFCON ndipo matimu analepherana posagoletsana. Pa masewero asanu ndi atatu omwe akumana matimuwa, Malawi yapambana masewero atatu, Ethiopia kamodzi, pamene masewero anayi anafanana mphamvu. Timu ya Scorchers ifunitsa kuti ibweze chipongwe chomwe inalandira kwa timu ya Tanzania pogonya ndi chigoli chimodzi kwa adu lachitatu lapitali. Timu iyi yomwe mphunzitsi wake ndi Love Mofaziri igwiritsa ntchito masewero wapo konzekera mpikisano wa AFCON omwe uchitike mdziko la Morocco mwezi wa mawa. Kunali kuponya kuna kuona kulibe mpira timona ngati uli chigoli komano chigoli chije mpira kumbali so tikene kwakoza mene kwa nguvumba basa confidence ndi palibe limit ya igulu ne tingabulise abatfunga basa confidence. Pamene anyamata ndi asungwana a dziko lino ali muliyenda, anthu okonda masewero mdziko muno ali ndi chidwi kuti adziwe ngati matimu ali bwino kapena ayi. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Boma lapempha mabungwe ndi othandizana nawo pa chitukuko kuti apitirize kuthandiza anthu omwe akukhudzidwa ndi ngozi zokhudzana ndi kusintha kwa nyengo. Ndipo munkhani za masewero matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo a anyamata komanso asungwana asewera masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania masana ano. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, masana aloweruka wapambana. Nkhani yokuti kodi makolo azilola ana awo akazi kuyamba zibwenzi akafika level 8 kapena akafika zaka zingati. So ambiri apereka maganizo awo. Tiye tionere komanso timvere limodzi. Let me take a suckly. Let me take a suckly. Hello admin
admin. It's your boy Jonathan Kasamba from Branta Chilimba. Muto wiki no taumva ndithu. Taumva popo. Asikana anachikaziwa. Amenena kunena kuti ngakhaleso amuna amene komano poti tukamba za akazi. Makolo amene kuti adzilola nawo kuyamba nchitidwe zibweziyo. Atafika zaka 18 zija. Fama kaunena kuti kaganizidwe kawo ndiko kukhima zisankho zimene azipanga zimakhala kuti alingalira asinkhasinkha kawiri. So zaka 18 zija kumapita kusogolo nkololero ndithu akhoza kuwalola kapena kuti makolo akhoza kuvomereza kunena kuti ayambe nchitidwe umenewo. Chifukwa kaganizidwe kawo kamakhala kuti ndiko kukhima ndithu ngakhalenso boma limene limatani limalimbikitsa nena kuti zaka 18 zija amakhala kuti munthu wafika ponena kuti kuganiza kwake kwambokhala koyenerera. Koma kungoziyamba alira chichepere zija zomwe kuti zibwesa mavuto osiyanasiyana pa matupi awo ndi zina zotere zigezo zimene akupanga zosakhala bwino ndesi zimayenda. Koma zaka 18 wapita sogolo makhala kuti munthu maganizo wamba kutani wamboganiza mokhwima ngati munthu wamkulu. Your boy Jonathan from Branta Chilimba. Self time timakunyadia na admin moto kuti boom. Let me take a second. Hello admin. Tobi yorai baidi mwana super. Maganizo anga ndio nenda kuti ines